Wasebiza abafundi bakhe abalitshumi lambili, wabanika amandla phezu komoya ababi ukuba babakhuphe, lamandla okusilisa izifo zonke lemikhuhlane yonke. Amabizo abaphostoli abalitshumi lambili yiwo la: Owokuqala nguSimoni othiwa uPhethro, lo-Andreya umfowabo, loJakhobe kaZebhediya, loJohane umfowabo, loFiliphu, loBhatholomewu, loTomasi, loMathewu umthelisi, loJakhobe ka-Alfewu, loThadewu, loSimoni umKhanani, loJudasi Iskariyothi owamnikelayo. Laba abalitshumi lambili uJesu wabathuma, wabalaya esithi, Lingahambi ngendlela yabezizwe, lingangeni emzini wamaSamariya, kodwa yanini kakhulu kuzo izimvu ezilahlekileyo zendlu ka-Israyeli. Ekuhambeni kwenu tshumayelani lithi, Umbuso wezulu ususondele. Silisani abagulayo, livuse abafileyo, lihlambulule abalobulephero, likhuphe omoya ababi. Lamukelisiwe ngesihle, phanini ngesihle. Lingaphathi igolide lesiliva, lethusi emixhakeni yenu, lesikhwama sendlela, lengubo ezimbili, lamanyathelo, lodondolo, ngoba isisebenzi sifanele ukudla kwaso. Lakuwuphi umuzi ingabe umuzana elingena kuwo, buzani ukuba ngubani ofaneleyo kuwo, lihlale laye lize lisuke. Ekungeneni kwenu endlini liyibingelele. Aluba indlu ifanele, ukuthula kwenu kakube phezu kwayo, kodwa uba ingafanele, ukuthula kwenu kakubuyele kini. Lowo ongalamukeliyo, ongalaleli amazwi enu, kalibokuthi nxa liphuma kuleyondlu ingabe kulowomuzi, lithintithe uthuli enyaweni zenu. Ngiqinisile ngithi kini, kuzakuba ngcono elizweni laseSodoma lelaseGomora ngosuku lokulahlwa kulakulowomuzi. Khangelani, ngiyalithuma linjengezimvu phakathi kwempisi. Ngakho hlakaniphani njengezinyoka, libe ngabangoni lutho njengamajuba. Limukani abantu, ngoba bazakulinikela emiphakathini, balitshaye emasinagogeni abo. Lizakuholelwa phambi kwababusi lamakhosi ngenxa yami, kube yibufakazi kibo lakwabezizwe. Nxa belinikela, lingakhathaleli ukuthi lizakukhuluma kanjani lokuthi lizakuthini, ngoba lizakunikwa ngalesosikhathi lokho elizakukukhuluma. Ngoba kakusini elikhulumayo, kodwa kunguMoya kaYihlo okhuluma kini. Umuntu uzakunikela umfowabo ekufeni, loyise umntanakhe. Abantwana bazakuvukela abazali bababulale. Lizakuzondwa yibo bonke ngenxa yebizo lami, kodwa ophikelelayo kuze kube sekupheleni nguye ozakusiliswa. Nxa belizingela komunye umuzi, balekelani komunye, ngoba ngiqinisile ngithi kini, kaliyikuqeda imizi yonke yako-Israyeli ingakafiki iNdodana yoMuntu. Umfundi kamkhulu kulomfundisi, lenceku kayinkulu kulenkosi yayo. Kwanele ukuba umfundi abe njengomfundisi wakhe, lenceku ibe njengenkosi yayo. Aluba bebizile umninindlu ngokuthi nguBhelezebhule, kakhulu labendlu yakhe njalo. Ngakho-ke lingabesabi, ngoba kakukho okufihliweyo okungayikubonakaliswa, lokuthukuziweyo okungayikwaziwa. Lokho engikutsho kini emnyameni, kukhulumeni ekukhanyeni, lalokho elikuzwa kunyenyezwa, kutshumayeleni phezu kwezindlu. Lingabesabi ababulala umzimba bengelamandla okubulala umphefumulo, kodwa mesabeni kakhulu olamandla okubhubhisa umphefumulo lomzimba esihogweni. Kazithengiswa yini intaka ezimbili ngendibilitshi na? Kodwa kakuyikuwa phansi lanye yazo ngaphandle kukaYihlo. Lina-ke, lenwele zekhanda lenu zibaliwe zonke. Ngakho lingesabi, ngoba liyazidlula intaka ezinengi. Yilowo lalowo ongivuma phambi kwabantu, lami ngizakumvuma phambi kukaBaba osezulwini. Kodwa lowo ongiphika phambi kwabantu, lami ngizakumphika phambi kukaBaba osezulwini. Lingathi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizanga ukuletha ukuthula, kodwa umkhonto. Ngoba ngize ukuxabanisa umuntu loyise, lendodakazi lonina, lomalokazana loninazala. Lezitha zomuntu kuzakuba ngabendlu yakhe. Othanda uyise ingabe unina kulami, kafanele mina. Lothanda indodana ingabe indodakazi kulami, kafanele mina. Longathathi isiphambano sakhe angilandele, kafanele mina. Ofumana ukusila kwakhe uzakulahlekelwa yikho. Olahlekelwa yikusila kwakhe ngenxa yami uzakukufumana. Owamukela lina uyamukela mina, owamukela mina uyamukela ongithumileyo. Owamukela umphrofethi ngoba engumphrofethi uzakuzuza umvuzo womphrofethi, lowamukela olungileyo ngoba engolungileyo uzakuzuza umvuzo wolungileyo. Yilowo lalowo ozakumnathisa omunye walaba abancinyane inkezo eyodwa nje yamanzi aqandayo, ngoba engumfundi, ngiqinisile ngithi kini, kasoze alahlekelwa ngumvuzo wakhe.